Wa yadullu bân atodhu alaihi. Tèbâ iradah, qaulu Syafi'i, ponapa dhâbuna Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu, "Inni syahidtu Malikan," inni saongghuna kaulâ, syahidtu panèka anyaksè'è otabâ nèngalè secara seksama Malikan dâ' Imam Malik, wa qad su'ila hale ongghu-ongghu ètanyaè si Malik an 48 mas'alatan, tentang 48 ara-ara masalah. Imam Syafi'i juga nèka menyaksikan tentang iradahnya Imam Malik karana Allah è dâlem èlmona. Dhâbuna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i nèka santrèna Imam Malik. Imam Syafi'i adhâbu, Imam Malik nèka pernah ètanyaè tentang masalah 48. Faqala fi 32 minha la adri. Faqala, maka adhâbu sè Malik, fi itsnataini, ing dâlem dua, wa tsalatsina, bân 30, minha, satengnga dâri 48, la adri, dhâbu la adri. Imam Malik pernah ètanyaè, pernah disodori 48 masalah. La sè 32 nèka ta' èjâwâb bi' Imam Malik kalabân èjâwâb la adri. Artèna Imam Malik adhâbu la adri è dâlem 32 masalah nèka. Kaulâ ta' onèng, dhâbuna Imam Malik. Dhâddhi sè èjâwâb namong sanapa nèka? Namong 16. Dâri 48 partanyaan sè èjâwâb namong 16. Sè 32 Imam Malik adhâbu ta' onèng. Wa may yurid ghaira wajhillahi ta'ala bi ilmihi fala tasmahu nafsuhu bi ay yuqirra ala nafsihi bi annahu la yadri. Wa may yurid, dhinèng orèng yurid sè akarep sè orèng ghaira wajhi Allah, ghaira wajhillahi ta'ala, dâ' laènna dzâtè Allah Ta'ala. Dhinèng pasèra orèng panèka akarep sè orèng dâ' laènna dzâtè Allah Ta'ala bi ilmihi kalabân èlmona orèng. Fala tasmahu, maka ta' ridho, maka ta' rela sè orèng. Fala tasmahu, maka ta' rela, ta' ridho nafsuhu ponapa abâ'na man, bi ayyukirra kalabân kodhu anetteppaghi sè man ala nafsihi tèbâ abâ'na man bi annahu kalabân saongghuna man la yadri panèka ta' onèng sè man. Orèng sè èlmona diniyati karena laèn Allah, orèng sè andi' èlmo sè èniyati laèn Allah nèka ta' mungkin ridho manabi abâ'na èkoca'è ta' onèng. Dhâddhi, orèng manabi andi' èlmo nèka bânnè karena Allah, abâ'na ta' mungkin ridho èkoca'è ta' onèng. Dhâddhi, kalabân kaputusan Imam Malik adhâbu ta' onèng, nèka berarti Imam Malik èlmona karena Allah, karena abâ'na rela dikatakan ta' onèng. Artèna beliau tidak malu mengakui ketidaktahuannya. Katakan sebesar Imam Malik, pas bi' orèng èkoca'è èrasanè ta' onèng, nèka kan todus. Jhâ' sakèng bânnè karena Allah. Karena Imam Malik nèka èlmona karena Allah, nèka rela walaupun dikatakan ta' onèng. Nèka dhâbuna Imam Syafi'i, nandhâ'aghi bahwa Imam Malik nèka èlmona karena Allah. Walidzalika qala Syafi'i radhiyallahu anhu. Walidzalika, karena ka'dissa irada, qala Syafi'i, adhâbu pasal Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, "Idza dzukiral ulama fa Malikun an-najmus tsaqib." Nalèkana èsebbhut pasèra para ulama, fa Malikun, maka dhinèng Imam Malik, an-najmus tsaqibu, panèka bintang sè abeddhâ otabâ bintang meteor. Bintang sè abeddhâ. Dhâbuna Imam Syafi'i, ketika ulama nèka èsebbhut, ketika nama-nama ulama disebut oleh seseorang, maka Imam Maliklah bintang yang tsaqib, bintang yang menerobos. Artèna Imam Malik yang tertinggi dalam bintang-bintang itu. Jadi ketika ulama nèka dimisalkan sebagai bintang, maka Imam Malik sebagai an-najmus tsaqib. "Wa ma ahadun amannu alayya min Malikin." Wa ma bân tadâ' ahadun dhinèng sèttong orèng amannu. Panèka lebbi kabhuru tangan alayya wajib atas kaulâ. Min Malikin ètèmbhâng dâri Imam Malik. Imam Syafi'i, tidak seorang pun yang lebih berjasa kepada saya daripada Imam Malik. Artèna Imam Malik nèka sangat berjasa dâ' ka Imam Syafi'i dalam masalah ilmu agama dan sifat-sifat baiknya. Wa ruwiya anna Aba Ja'farin al-Mansura mana'ahu min riwayatil hadits fi talaqil mukrah. Bân ècarèta'aghi ponapa saongghuna Abu Ja'far Al-Mansur. Nèka Abu Ja'far nèka khalifah kedua dari Abbasiyah. Abu Ja'far nèka khalifah kedua dari Abbasiyah. Mana'ahu panèka nyegghâi si Abu Ja'far hu dâ' Malik min riwayatil hadits, dâri ariwayataghi hadits fi talaqil mukrah, è dâlem nerrangaghi tellaghâ orèng sè terpaksa, tellaghâ orèng lakè' sè mukrah. Tsumma dassa alaihi, maka karè-karè mar-samar alaihi dâteng tèbâ Malik, man pasal orèng yas'aluhu, sè atanyaè sè man hu dâ' Malik. Farawa, maka nyarèta'aghi sè man ala mala'in atas orèng bânnya', otabâ tèbâ orèng bânnya' minan nasi dâri manossa. Laisa ala mustakrahin thalaqun. Tadâ' panèka amalarat di atas orèng sè èpaksa thalaqun ponapa tellak. Fadharabahu bisiyat, maka mokol sè Abu Ja'far hu dâ' Malik bisiyati kalabân peccot, kalabân cemedhè, peccot. Walam yatruk riwayatal hadits, halè tor halè ta' atèngghâl Malik riwayatal hadits, dâ' ariwayataghi hadits. Nandhâ'aghi bahwa Imam Malik nèka ilmunya karena Allah, diniyati karena Allah. Pernah Imam Malik nèka, mungkin Imam Malik nèka hidup di masa Abu Ja'far Al-Mansur, masa Abbasiyah kedua, khalifah kedua. Lah nèka Imam Malik dilarang oleh Abu Ja'far sebagai khalifah. Nèka Imam Malik dilarang untuk meriwayatkan hadis tentang thalaqul mukrah. Artèna hadis tentang thalaqul mukrah, orèng manabi dipaksa untuk mentellak istrinya, nèka kan ta' terjadi tellak. Sedangkan kerajaan memutuskan untuk terjadi tellak. Lah hadis yang menerangkan tidak terjadi talaknya mukrah, nèka bi' Abu Ja'far nèka èpakon jhâ' riwayataghi, èpakon jhâ' terrangaghi. Karena mengganggu terhadap program kerajaan, program kekhalifahan. Cuman bâdâ sèttong orèng ngacabis ka Imam Malik, atanya secara sembunyi-sembunyi tentang hadisnya mukrah nèka. Ya, èbâlâi Imam Malik. Lah, saamponna èbâlâi, ternyata bi' orèng sè dâri manèka pas èsebbhârraghi. Jhân mangkèn èpaviral, thalaqul mukrah nèka. Akhirnya, èngghi ketahuan bahwa Imam Malik nèka membocorkan nèka, thalaqul mukrah nèka. Dâremma can orèng sè narèma dâri Imam Malik nèka, "Laisa ala mustakrahin thalaqun." Orang yang terpaksa mentalak, orang yang talaknya dipaksa, karena dipaksa, maka tidak terjadi. Akhirnya, ketahuan, Imam Malik nèka menyebarkan hadis thalaqul mukrah nèka, akhirnya fadharabahu bisiyat. Akhirnya Imam Malik nèka èpokol kalabân peccot. È dalam keterangannya, Imam Malik nèka èkundul, ca'èpon, èkundul pas èarak bân jhârân sampai èpeccot. Arèya kan ètakzir. Cuman Imam Malik nèka ta' jera untuk menyampaikan hadisul thalaqil mukrah nèka. Pagghun disebarkan, walaupun nèka bertentangan kalabân pemerintahan. Nèka nandhâ'aghi bahwa Imam Malik ilmunya nèka diniati atau ditujukan karena Allah, bukan karena faktor orang lain, bukan karena disetujui masyarakat atau tidak, tapi karena Allah. Yang benar disampaikan benar, yang salah disampaikan salah. Wa qala Malikun rahimahullahu, "Ma kana rajulun shadiqan fi hadithihi wa la yakdzibu illa matta'a bi aqlihi." "Wa lam yusibhu ma'al harami afatun wa la kharafun." Bân adhâbu pasèra Imam Malik rahimahullah, "Ma kana rajulun," tadâ' pasèra sèttong orèng lakè' shadiqan panèka jujur fi hadithi, è dâlem cacana orèng, è dâlem carètana orèng, wa la yakdzibu, bân ta' ghendhek isa orèng, illa matta'a bi aqlih, angèng aparèng Angèng aparèng kaserra'an pasèra Allah bi aqlihi kalabân akalla orèng. Angèng aparèng kaserra'an, awèt aparèng kaserra'an pasèra Allah bi aqlihi kalabân akalla orèng, wa lam yusibhu bân ta' amusibâi, bân ta' amerrè dâ' orèng, bân ta' amerrè dâ' orèng ma'al haram asarta ropo, asarta haram, penyakit tua. Afatun ponapa panyakèt, wala kharafun bân ta' angennengngè ponapa rosakka akal. Wala kharafun bân bhunten rosakka akal. Dhâbuna Imam Malik, ta' seorang pun yang hidupnya nèka jujur è dâlem dhâbuna, ta' pernah ghendhâghân, la nèka ketika seppo nèka akalla bi' Allah Ta'ala èpaserra', akalla èpaserra', walaupun nèka seppo ropo, ta' andi' panyakèt bân akalla nèka èparèngè bârâs. Dhâddhi orèng nèka manabi cacana nèka selalu jujur, selalu bhendher dalam menyampaikan kata-kata, maka akalla èparèngè serra', akalla nèka ta' konselèdhân. Dhâddhi, mon toro' akalla nèka, napa nyamana? Bârâs, akalla nèka konsentrasi ta' rosak, nèka kodhu alatè jujur dalam pembicaraan. Ghi jelas nèka jujur dalam hal-hal yang nèka sè napa nyamana bhendher-bhendher jujur. Cuma kodhu anu jhughân, kodhu padâ ngajhi tentang ilmu-ilmu napa nyamana, ilmu tasawuf, napa jujur, napa ghendhâk, bân samacemma. Lha manabi neng kètab napa kassa, Is'adur Rafiq kassa kan masalah ghendhâk otabâ jujur nèka kan bâdâ bâgiânna, bâdâ tu'umna, tu'um lèma', ta' ènggi. Bâdâ orèng ghendhâk nèka wajib. Kan bâdâ kan. Ketika mon jujur nèka mencelakakan orang lain. Wajib. Pas bâdâ ghendhâk nèka sè sonnat untuk li islahil ahli. Kaangghuy mabagus atau madamai keluarga. Contona rèng lakè' ka rèng binè'. Nèka mon ta' dhâk-ghendhâk nè' sakonè' nèka èokom bi' rèng binè' nèka. Oke, contona sanèka. Lakona mècca' ka Mekkasân, ollèna 20.000. Abâ' terro aroko'a. Ètanya'aghi bi' sè binè', "Ollè sanapa, Ka'?" "Adâ' ollè, cè' ollè 10.000, Lè'." Bâgi 10, rè kan. 10 kassa' cadangan untuk roko'. Mon pas bâgi kabbhi ka sè binè' untuk makalowar polè, rèpot nèka. Lah, nèka nyaman kidib sè napa nyamana? Sè èsonnattaghi untuk islahil ahli. Untuk napa nyamana? Untuk kebaikan keluarga. Karena manabi nèka ghi' ta' merempet ka urusan poligami, ya kan. Nèka manabi kèdhing bâgiyân bu'-embu' nèka khawatir komplain. Enten jhâ' bâdâ kètab nèka. Neng Is'adur Rafiq nèka bâdâ, neng kètab Targhibul Musytaqin kassa' bâdâ. Bahwa ghendhâk bân jujur nèka bâdâ hokomma bâng-sèmbâng. Sabâb mon orèng jujur, jujur malolo, jujur asli, kan. Pokokna jujur malolo. Lah nèka mudarat. Artinya, walaupun niatnya baik, nèka mon ta' èlengkapi kalabân ilmu agama yang lengkap, nèka padâ ta' saè jhughân. Èngghi. Sanèka bhâi sama ketika ada syiqaq bainaz zaujain. Katakan sampèyan sebagai pemutus hukum, sè nyeppowè masyarakat, bâdâ orèng cekcok lakè binè. Kan nèka harus ada hakam bainahuma, ada utusan dari pihak lakè, pihak binè kan. Lah nèka mon andi' kesepakatan kaangghuy mabhâghus rèng binè, rèng lakè binè sè kaduwâ nèka, kan otomatis sè kaduwâ, sè pihak hakam rè kan. Kuasa nèka, nèka harus punya taktik dâ' remma sè keluarga nèka sè, oke, sè harmonis, sè menyatu polè, walaupun kalabân cara èngghi tidak baik. Kabâlâ, enjâ' emben, enjâ' sè lakè emben raddhin. Padahal ta' ngoca' kan, tadi kan. Kalabân tujuan baik untuk nèka acampo polè. Kèya pas èkala' jur-jujur kan. Nah, oke. Ta' bisa islah nèka. Artinya, dasarnya hidup nèka dalam berbicara harus jujur. Dasarnya. Wa qala Malikun rahimahullah. Nah, wa amma zuhduhu, nah, nèka tandhâna sè ghellâ' nèka iradatuhu wajh Allah. Tandhâna bahwa Imam Malik nèka ilmunya nèka diniati karena Allah, bukan karena orang lain, bukan karena siapa-siapa. Wa amma zuhduhu fid dunya fayadullu alaihi ma ruwiya annal Mahdiya Amirul Mu'minina sa'alahu. Anapun dhinèng zuhud Malik fid dunya ing dâlem dhunnya. Fayadullu maka panèka atodhu alaihi tèba zuhud ma ruwiya, ponapa bhârâng ruwiya sè ècarèta'aghi annal Mahdi, ponapa saongghuna Khalifah Mahdi. Al-Mahdi nèka abana Harun Ar-Rasyid. Insyaallah. Amirul Mukminin. Pemimpinna orèng mukmin otabâ pamarènta orèng mukmin. Sa'alahu. Panèka atanya pasèra Mahdi hu dâ' Malik. Faqala, maka adhâbu pasèra Mahdi lahu dâ' Malik, "Hal laka min darin?" Ponapa panèka èkaandi' sampèyan min darin dhinèng roma? Faqala, maka adhâbu sè Malik, "La, bhunten." Di antara zuhudnya Imam Malik nèka di antaranya, di antara tandhâ-tandhâna bahwa Imam Malik nèka zuhud, ta' lebur dhunnya, nèka pernah Khalifah Mahdi, Amirul Mukminin nèka marèksanè ka Imam Malik, "Ponapa sampèyan ghâdhuwân compo', Imam Malik?" Imam Malik adhâbu, "Bhunten, kaulâ ta' ghâdhuwân roma. Walakin uhadditsuka sami'tu Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman yaqulu, nasabul mar'i daruhu." Tatapèna uhadditsuka, acarèta'a kaulâ dâ' sampèyan, sami'tu, mèreng kaulâ Rabi'ah dâ' Rabi'ah bin Abi Abdurrahman. Yaqulu, panèka adhâbu, halè adhâbu sè Rabi'ah. Rabi'ah nèka tamaso' imam fikih dari madhab Hanafi. Ya, napa nyamana? Imam fikih yang berdasarkan ra'yu. Yaqulu, halè adhâbu sè Rabi'ah, "Nasabul mar'i daruhu." Dhinèng nisbata otabâ dhinèng bhângsana sèttong orèng, daruhu panèka romana orèng. Ketika Imam Malik ètanyaè bi' Mahdi, mangkèn presiden. Imam Malik nèka ètanya'aghi, "Sampèyan ghâdhuwân roma èngghi, Imam Malik?" "Bhunten, ta' ghâdhuwân." Ah, coba kaulâ carèta'a. Rabi'ah nèka, Irak nèka. Rabi'ah nèka adhâbu, "Nasabul mar'i daruhu." Bhângsana sèttong orèng panèka romana. Dhâddhi, roma nèka termasuk ciri-cirina sè aghâbây ciri khassa sèttong orèng. Orèng mon ta' andi' roma berarti ta' andi' bhângsa. Lha, kadhi napa nèka sampèyan ma' ta' andi' roma, dhâbuna Mahdi. Harusnya sampèyan kodhu andi' roma. Wa sa'alahu Rasyidu, "Hal laka darun?" Bân atanya dâ' Malik pasèra Rasyid. Rasyid Harun Ar-Rasyid. Nèka pottrana Mahdi, pon nèka. Berarti khalifah selanjutnya. "Hal laka darun?" Ponapa panèka andi' sampèyan dhinèng roma? "Hal laka, ponapa panèka èngkâ andi' sampèyan darun dhinèng roma?" Faqala, maka adhâbu Malik, ajâwâb Malik, "La, bhunten." Harun Ar-Rasyid pernah marèksanè dâ' Imam Malik. "Imam Malik, sampèyan ghâdhuwân roma èngghi?" Imam Malik adhâbu, "Bhunten, ta' ghâdhuwân roma." Fa a'tahu 3000 dinarin. Maka aparèngè Sè Rasyid hu dâ' Malik 3000 dinarin, dâ' 3000 dinar. Wa qala, "Ishtari biha daran." Bân adhâbu Rasyid, "Ishtari, ngobângana sampèyan, mellèya sampèyan, biha kalabân 3000 dinar, daran dâ' roma." Fa akhadhaha, maka mondhut Malik ha dâ' 3000 dinar, wa lam yunfikha, bân ta' abâlânjhâ'aghi Imam Malik ha dâ' 3000 dinar. Khalifah Harun Ar-Rasyid, ketika Imam Malik nèka èparèksanè ta' ghâdhuwân roma, maka Harun Ar-Rasyid aparèng obâng 3000 dinar. 3000 dinar nèka manabi per dinar nèka 1 juta, katakan, bisa napa nèka? 1 juta. 1 juta kali 3000. Berarti sekitar 3 miliar, ta' èngghi? 3 miliar. 3 miliar. Nèka èpakon kabelli roma. Coma bi' Imam Malik nèka ètarèma sebagai penghormatan, coma ta' èkabelli roma. Pagghun ta' andi' roma artèna. Ghi pola nèka dalilla ulama-ulama NU bânnya' ta' ghâdhuwân roma, kadhâng ngontrak. Ghi kan bânnya' neng PB-PB nèka. Kan Gus Dur bhâi kan ngontrak sampe sanapa taon kassa' Gus Dur. Pas bânnya' sè ahli ngontrak, dhâbuna ulama NU tèng along-polong kassa'. Ghulâ nèka termasuk kontraktor, ya. Dhâremma, compon ngontrak malolo. Lha nèka Imam Malik ketika èparèngè obâng 3000 dinar untuk èpangobâi roma, ta' èkabelli. Nèka nandhâ'aghi jhâ' Imam Malik nèka ta' senneng ka dhunnya. Ta' senneng. Falamma arada Rasyid as-Sufus, maka è dhâlem samangsana akarep pasèra Harun Ar-Rasyid as-Sufus dâ' kalowar. Maksudnya keluar nèka keluar dari Hijaz, dari Mekah, palèman ka Irak untuk palèman setelah ibadah haji. Karena Harun Ar-Rasyid nèka kan bâdâ neng Irak, neng Kufah. Nah, napa nyamana pusat pemerintahan Abbasiyah nèka kan bâdâ neng Kufah, bâdâ neng Irak. Jadi ketika musim haji ka Mekah, tapangghi sareng Imam Malik. Ketika Harun Ar-Rasyid ka Mekah menunaikan ibadah haji, saamponna ibadah haji pas palèmanna ka Irak, as-Sufus, maksud palèman ka Irak, qala, dhâbu pasèra Rasyid li Malikin, dâ' Imam Malik rahimahullah. "Yanbaghi an takhruja ma'ana." Pantes ponapa kodhu kalowar sampèyan ma'ana sarta kaulâ. Imam Malik torè palèman, torè asareng kaulâ neng Irak. Jhâ' neng Madinah. "Fa inni azamtu ala an ahmilan nas alal Muwatta." Karena saongghuna kaulâ azamtu, panèka asajjhâ kaulâ ala an ahmila, atas kodhu aghirèng otabâ ngèbâ kaulâ an-nasa dâ' manossa, dâ' masyarakat, alal Muwatta, atas kitab Muwatta. Kama hamala Utsman, akadhi sè ngèbâ pasèra Utsman radhiyallahu anhu, an-nasa dâ' manossa, alal Qur'an, tèbâ Qur'an. Imam Malik torè noro' ghulâ ka compo', noro' ghulâ ka Irak, sampèyan pas berdomisili neng Irak, pas menetap neng Irak. Ghulâ punya niatan sakabbhiyânna masyarakat sopajâ ngajhi kitab Muwatta. Padâ bân Sayyidina Utsman nèka menggiring masyarakat kaangghuy ngajhi Qur'an. Faqala lahu, maka dhâbu Malik lahu dâ' Rasyid, "Amma hamlun nas alal Muwatta'i falaisa ilaihi sabil." Anapon dhinèng aghiring manossa tèbâ kitab Muwatta, falaisa maka panèka tadâ', ilaihi dâ' hamlu, sabilun ponapa jhâlân. Li'anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iftaraqu ba'dahu fil amsar. Karena saongghuna bânnya'-bânnya' sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iftaraqu panèka menyebar, isi ashab ba'dahu saamponna Rasulullah fil amsor ing dalem banyak-banyak kota. Fahaddatsu, maka apareng hadis isi ashab. Fa inda kulli ahli asrin, fa inda kulli ahli Misra ilmun. Maka panèka èkaandi' sabbhân-sabbhân penduduk kota ilmun dening ilmu. Ketika Imam Malik èpakon ngèrèng ka Irak, kalabân èjhânjhi'i masyarakat nèka mau disatukan mengaji atau mengkaji kitab Muwatta, maka Imam Malik adhâbu, "Amma hamlun nas alal Muwatta falaisa ilaihi sabil." Nah, Harun Ar-Rasyid, dhâbu Imam Malik. Manabi manossa nèka èpangajhi kitab Muwatta kabbhi, èpaaroju'a, èpaapeddhemna kitab Muwatta kabbhi setiap kota, nèka ta' bisa, tadâ' jhâlân. Harun Ar-Rasyid, dhâbuna Imam Malik. Apa-napa? Karana saamponna Kanjeng Nabi sèdhâ, sahabat Rasulullah nèka menyebar ka semua penjuru, setiap kota, setiap daerah nèka bâdâ sahabatta. Setiap sahabat nèka menyebarkan hadis. Jadi setiap kota, setiap tempat nèka sudah ada ilmunya masing-masing. Jadi manabi masyarakat nèka mau diarahkan kepada Muwatta semua nèka tidak mungkin. Karena setiap daerah sudah ada ilmunya kabbhi, jhâ' mangkèn bâdâ ma' kaèna kabbhi nèka. La ta' bisa digiring kepada perorangan. Bânnè ka bânnè kesalahan. Dhâddhi, setiap kota nèka ilmu nèka menyebar, bân mungkin nèka tidak sama antara satu kota dan kota lain, nèka bukan kesalahan. Apa-napa? Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, engko' adhâbu bhâsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Dhinèng parbhidhâna ommat sèngko' rahmatun, panèka rahmat, kabellasan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manabi setiap kota nèka ta' padâ cara beragama, ta' padâ cara kegiatan dalam menerapkan agama, nèka sebuah rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manabi neng Indonesia nèka cara beragamanya nèka ada pendekatan tradisi, ada tahlilan, bâdâ tabetto, bâdâ lo-tello, bâdâ 40 arè bu-sèbu, nèka itu rahmah. Walaupun neng daerah lain mungkin tidak ada. Neng Mekah tadâ' tahlilan, neng Irak tadâ' tahlilan, saumpama. Nèka kan ketidaksamaan itu merupakan rahmah. Yang penting semuanya melaksanakan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan saling menyalahkan. Jadi, untuk menyamakan persepsi dalam satu daerah ke daerah lain, nèka tidak mungkin. Jadi, hamlun nas alal Muwatta. Muwatta nèka hanya kitab-kitab hadis, kitab yang mengumpulkan hadis-hadis Nabi. Wa ammal khuruj, nah, nèka ta' ghellem, berarti Imam Malik ta' ghellem èpakalowar dâri Madinah, ta' endâ' ngèrèng. Wa ammal khuruju ma'aka, anapon dhinèng kalowar ma'aka asarta sampèyan, abhâreng sampèyan, fala sabila ilaih, maka tadâ' jhâlân ilaih dâ' khuruj. La kaulâ kalowar dâri Madinah ka Irak noro' sampèyan nèka tadâ' jhâlân. Harun Ar-Rasyid, dhâbuna Imam Malik. Apa-napa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu bhâsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-Madinatu khairun lahum." Dhinèng Madinah panèka palèng bhâghus lahum èkaandi' manossa. Lau kanu ya'lamun, lamun bâdâ sè nas panèka onèng kabbhi. Di Madinah nèka palèng bhâghussa tempat. Madinah nèka palèng bhâghussa kottha, dhâbuna Imam Malik. Dhâddhi kaulâ ta' bisa noro' sampèyan. Madinah ta' nèng poro bi' Irak. Karena Madinah nèka tempat sè bhâghus, dhâbuna Kanjeng Nabi. Wa qala alaihi salatu wassalam, bân adhâbu Nabi alaihi salatu wassalam, "Al-Madinatu tanfi khubthaha kama yanfil kiru khubthal hadid." Dhinèng Madinah panèka manafi, matadâ' sè Madinah khubthaha, dâ' kajhubâ'ânna Madinah, dâ' tor-kotorra Madinah, kama yanfil kir, akantha sè matadâ' ponapa ghârbhusan, onèng ghârbhusan, ghârbhusan nèka sè èkompa untuk orèng mandhi, kan, ghârbhus. Bisa kan? Mandhâr kapandiyan padâ karon. Akantha sè manafi matadâ' ponapa ghârbhusan khubthal hadid, dâ' tor-kotorra bessè. Madinah nèka menghilangkan kotoran-kotoran Madinah. Artinya Madinah nèka jauh dari karosakan, jauh dari kakotoran. Padâ bân aghârbhusânna orèng tang pandhi dâ' ka tor-kotoran bessè. Ketika bessè nèka ètono, tor-kotoranna saèlang ngalto' kabbhi, capo' ghârbhusân. Dhâddhi Madinah nèka kota barokah. Kaulâ ta' mungkin ngallè dâri Madinah, dhâbuna Imam Malik. "Wa hadhihi dananirukum," dhinèng panèka dinar, dananirukum panèka bânnya'-bânnya' dinar sampèyan, kum nèka èngghi rèng kadhibi' nyatana. Nèka Harun Ar-Rasyid. Apa napa makum nèka li ta'dhim nya. Karena khitab, kalimat khitab nèka secara mufrad èngghi kanèka. Kum nèka jamak. Boleh khitab ka orèng sorang ngangghuy kum, ngangghuy jamak, manabi tujuan li ta'dhim. Tongghâlla assalamualaikum ka orèng kasorang. Nèka ta' ponapa. Karena ta'dhim nyamana. Dhâddhi orèng sorang ènèka kan orèng bânnya'. Sedangkan khalifah nèka orèng sè mu'azzam, orèng mulya. Dhâddhi walaupun kasorang èkoca'è orèng bânnya'. "Wa hadhihi dananirukum," dhinèng panèka dinar, panèka bânnya'-bânnya' dinar sampèyan Harun Ar-Rasyid, "kama hiya," akantha bhârâng hiya sè dhinèng dinar, ai, napa nyamana, kamil, kamilah, samporna. "In syi'tum fakhudhuha," lamon akarep sampèyan fakhudhuha, maka ngala' sampèyan ha dâ' dananir. "Wa in syi'tum fada'uha," bân lamon akarep dhibi'na, fada'uha, maka atinggal sampèyan ha dâ' dananir. Dhâbuna Imam Malik ketika èparènta bi' Harun Ar-Rasyid kaangghuy noro' ka Madinah, kaangghuy noro' ka Irak, nèka seakan-akan ada paksaan. Karena ketika khalifah, ketika pemerintah mengajak, memberi perintah, nèka ada kesan paksaan. Èjâwâb bi' Imam Malik, "Torè sanèka bhâi. Dinar sè èparèng sampèyan nèka utuh. 3.000 dinar nèka. Bi' ghulâ ta' li-ghuli. Mon sampèyan kasokan, pondhut polè ta' napa. Artèna manabi sampèyan maksa ghulâ untuk noro' ka Irak karena polana sampèyan aberri' obâng ka ghulâ, nèka pondhut polè." Artèna 3.000 dinar nèka pokon pondhut polè. Mon sampèyan kasokan èngghi pondhut, èngghi manabi ta' kasokan torot ta' ponapa. Jhâ' bi' ghulâ ta' li-ghuli, yâ. Dhâbuna Imam Malik. Kan ghellâ' kan èparèngè obâng 3.000 dinar soro pangobângè roma. Ta' ghellem èpangobângè. Akhirnya èajhâk ka Irak. Pokon ta' ghellem. Dibudin pèssèna èpabâliyâ polè. Oke. Nèka, yakni ngarebbhâghi sè Malik annaka, yakni annaka dâ' saongghuna sampèyan innama tukallifuni pastèna maksa sampèyan dâ' kaulâ mufaraqatal Madinah, dâ' apèsa kottha Madinah, limastona'tahu, karana bhârâng sè alako, karana bhârâng sè bersikap sampèyan hu dâ' emma ilayya dâ' kaulâ, fala utsiru, maka ta' malaor kaulâ, maka ta' malaor kaulâ, maka ta' mendahulukan kaulâ ad-dunya dâ' dhunnya ala Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tèbâ Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ketika Khalifah Harun Ar-Rasyid terkesan memaksa kaangghuy ngèrèng imam, kaangghuy ngèrèng khalifah ka Irak, maka Imam Malik nèka, napa nyamana, obâng sè èparèngè nèka èpakon pondhut polè. Dhâddhi manabi maksana, manabi maksana Harun Ar-Rasyid kaangghuy noro' ka Irak apèsa bân Madinah nèka karana arèng-parèng obâng, èpakon pondhut polè. Dhâddhi ta' nèng porop Madinah, ta' nèng porop obâng 3.000 dinar. Ta' nèng porop Irak artèna. Dhâddhi Imam Malik sennengngan neng Madinah. Fahakadha. Dhâddhi walaupun neng Madinah nèka saompama neng Madinah nèka kurang jaya, kurang makmur karena jauh dari pusat pemerintahan, karena pemerintahan nèka kan bâdâ neng Irak, maka Imam Malik lebih seneng neng Madinah walaupun keadaan sederhana daripada kota Irak yang napa nyamana, yang napa nyamana sè rammè è kassa', nèka pagghun sennengngan neng Madinah karena semma' bân Rasulullah. Fahakadza kana zuhdu Malik fid dunya. Maka akantha panèka sè èsebbhut kana bâdâ otabâ ètemmo zuhdu Malik, ponapa zuhud Imam Malik fid dunya, è dâlem dhunnya. Jadi lebih baik neng Madinah daripada hidup mewah di luar Madinah. Walamma humilat ilaihil amwal, bân samangsana èghibâ ilaihi dâ' Malik, èatorraghi dâ' Malik al-amwal, ponapa bânnya'-bânnya' arta, al-katsiratu sè bânnya', Min atrafid dunya, dâri bânnya'-bânnya' penjajahan dhunnya, dâri bânnya'-bânnya' pèngghirra dhunnya, lintisyari ilmihi, karana menyebarra èlmona Malik, wa ashabihi, bân santrèna Malik, kana yufarriquha fi wujuhil khair. Maka bâdâ Malik yufarriquha panèka misa-misa otabâ adu'um bisa Malik hadha amwal fi wujuhil khair, è dâlem jhâlân kabhâghusân. Ketika Imam Malik nèka menjadi ulama besar, santrèna ampon menyebar di mana-mana, akhirnya bânnya' orèng acabis dhunnya nèka èaterraghi ka Imam Malik. Coma kadhi ponapa dhunnya sè èkompollaghi èaterraghi ka Imam Malik, nèka bi' Imam Malik ta' èghuna'aghi, tapè disebarkan, dipergunakan dâ' ka jhâlân-jhâlân kabhâghusân. Nèka nandhâ'aghi jhâ' Imam Malik nèka zuhud, ta' lebur ka dhunnya. Èngghi obâng sebanyak seperti itu, santrèna ampon bânnya' santrèna, santrèna andi' santrè, akhèr bânnya' orèng acabis, èngghi obâng sè èkompollaghi nèka èdu'um ka jhâlân kabhâghusân. Mon mangkèn kan maso'aghi ka ATM to, ghi. Dhâddhi mon la bânnya' karo bânnya' kompolan la ta' èkabhuto, èngghi tadâ' lebbina mangkèn nèka, karana ATM pagghun ghi' lega. Wa dalla sakha'uhu ala zuhdihi wa qillati hubbihi lid dunya. Wa laisa zuhdu faqdul mal, wa innama zuhdu faraghul qalbi anhu. Bân atodhu ponapa lambâ'na Malik ala zuhdihi, tèbâ zuhudda Malik. Wa qillati hubbihi, bân sakonè'na lebur Malik lid dunya, dâ' dhunnya. Dhâddhi, termaso' anodhuwaghi jhâ' Imam Malik nèka zuhud, ta' lebur dhunnya, Imam Malik nèka lambâ'. Lah nèka ketika èparèngè dhunnya bânnya' bi' orèng, dhunnyana èdu'um. Ta' lebur ka dhunnya. Wa laisa zuhdu faqdul mal. Bân tadâ' ponapa zuhud panèka seppèna arta. Wa innama zuhdu faraghul qalbi anhu. Bân pastèna angèng pastèna dhinèng zuhud, faraghul qalbi panèka kosongnga atè anhu dâri mal. Anhu dâri mal. Zuhud bukan orang yang tidak punya harta, tapi zuhud adalah orang yang hatinya tidak terbersit harta. Dhâddhi, sè oca' zuhud nèka bânnè orèng ta' andi' napa. Tapè sè oca' zuhud orèng sè atèna nèka ta' berkaitan kalabân dhunnya sama sekali. Dhâddhi, walaupun dhunnya bânnya', arta bânnya', nèka atè ta' anu, ta' kacantol. Dhâddhi, walaupun motor bânnya', lè rot-torot sanèka. Mon bâgiyân abhâjâng, abhâjâng. Dhâbuna Kè Hamid, ketika kèyaè nèka mèyos ka onjhângan, pas sopir nèka laonan. Kan Kèyaè Hamid nèka kan kasokan santa'. Kijang lambâna. Nèka dhâbu, kalowar neng ngèrèng. "Pasanta' motor, yâ. Pa' la rosak mellèya polè, apa jhâ' ghun bessè?" Wala anu, tako' dâ' remma, yâ, Man. Tako' rosak, tako' dâ' remma, tako' èngghi masalah. Berarti dhunnya nèka bânnè gagah-gagahan, tapi kebutuhan. Jadi, mon untuk kebaikan, walaupun rosak, nah, kan. Kan mon sè ta' zuhud nèka kan enten. Motor ghâllu dâ' remma sè bhâghus, kebutuhan orang lain kemudian. Dhâddhi mungkin akin konjhângan nèka marosaka motor, apa? Lo, kan lo tako' cabisna ta' tapo'. Walaqad kana Sulaiman alaihi salam fi mulkihi minaz zuhad. Yaktèna ongghu-ongghu bâdâ pasèra Sulaiman, Nabi Sulaiman alaihi salam fi mulkihi, è dâlem karajâânna Sulaiman minaz zuhad. Panèka termasuk dâri bânnya'-bânnya' orèng sè zuhud. Tandhâna bahwa zuhud nèka bânnè orèng sè ta' andi' arta, tapè zuhud nèka orèng sè atèna ta' senneng ka arta. Nèka tandhâna Imam Malik, sèra. Nabi Sulaiman walaupun kaya seperti itu, nèka termasuk zuhad. Nabi Sulaiman nèka palèng kayana para nabi, palèng kayana masa awalan wa akhiran nèka Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nèka andi' sombher tèma. Èngghi sombher tèma. Andi' sombher tembaga, mangkèn. Èngghi emmas nyaman nyoro. Nyaman nyoro bâgiân jin-jin karo. Dhâddhi bhuto emmas, soro nyarè ka jin è dâlem bhumè. Nyarè. Mangkana lambâ' nèka Masjidil Aqsa. Nèka pernah direnovasi bi' Nabi Sulaiman, sadhâjâna emmas kabbhi. Emmas kassa'. Bâtana emmas, lèpana nèka èngghi timbâghâ nèka. Emmas kabbhi. Ketika Nabi Sulaiman nèka sobung, sèdhâ, èperrangè bi' Bukhtanasor ka'rowa. Akhirnya èngghi kala emmas.